Malawi today. Chipani cha Umodzi Party chakhala chipani choyamba kunena kuti chigwira ntchito ndi Malawi Congress Party. Chabwino. Ndipo ati president a Umodzi Party monomomira pa president akayima pokhasa. Kuzichepesatu. Ngani zomaziphatikiza kwambiri. Bekale nkhani zokomakoma ndi zilimo zambiri mu program imene ya gwedegwede, nkhani zochuluka kwambiri. Muli nkhani imeneyi komanso muli nkhani zokhuzana ndi NIF kuti ikulanda ngongole mothesa makhalu kwambiri, makamaka kwa azibusa adandaula azibusa amenewa kuti anifi akubwera nkuwalanda ngongole mochitisa manyazi. Koma tatiye tikhale pomwepo kuti timve zambiri mu program imene ya gwedegwede. Achina Selina mukuti bwanji iyo ya gwede kuzukuta nkhani zosiyana-siyana zimene zikuchitika, zimene zimatikhudza ife ngati Malawi. Timanena kuti nzika akuyenera kumadziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani mdziko mwanga, nkhani yakuti kuyenda bwanji, chakuti chikuyenda motani. Ndeti kudziwa tili munyengo imene olankhula pa nkhani amakhala ochuluka, ena makamba zokomera iwowo osafuna kuti nkhani imveke imene ikuyenera kumvekera. Timabwera pano tikafufuza bwinobwino kuti tizafotokozereni nkhanizo zikuyenda motani. Ine ndi Selina Lumbula amene amatizikutira nkhani mwa nthawi zonse pambo Steve na banda ndinawonso program ya lero. Mukhale pomwepo kutsatira mmene zikhalire lero. Timanyadira kuti makhala pamenepo kuonera pa program athu osiyana-siyana pano pa Mibawa Television. Ndikulandireni ku program ya lero pambanda. ndathokoza. Azikoma basi. Atazibusa ena atakulandaula kuti bungwe la nifi, anthu akubungwe la nifi akumadikirira panja, akamalalikira kuti akumbutse ngongole. Azibusa Bungwe la nifi pachali mafusa palipo ngongole. Bungwe nifi siyana kale kumatu katenga ngongole chonchi aboma zimangothera kuti nzaulere. Nifi panopa imapereka tsiku ukatenga ngongole ija pali grace period amakupatsa ndio manena tsiku lomodzipereka ngongole udzibweza. Ndekula atambwalena mona ngatenga zaulere ndio imayendera kadi makomo kumaka pamene akupezapo ngongole iyi ndi misonkho ya Malawi ndi chuma cha dziko la Malawi. Chabwino Ndekula atambwalena zibusa chifukwa ngati akusatira kutchalichi mbusa ndekuti alimbana naye ameneyo iye mbusayo sakubweza ndalama inde 2 kwa usakupezeka. Ndakumaona kuti komwe tikampezera papingo papupeti nde akumamudikira kuti umalize kaye akawapita ku vestre wakumane kumekuti pase ndalama zathu afuna zawo. ngati mbusa anu yakudandaula kuti abungwe la nifi akumvutisa komwe ndoti ntambwali usakubweza ngongole ndipo nifi opatire yomwe akulakwisa kuti ndalama zo ndi za Malawi akumazaoneka oyipa polandira ndalama mampasa ule mukudikira panja muziro wa skati momo uli nkati ulalike akangomaliza chopereka chija inuso anifi mukutenga choperekacho ndalama zombera kukhizana kuti apereke pamwezi pamudzuka madando ndi ayi anifi akundisakasaka pachalichi ndipo mukuipa samboto utenga ngongole mmauzana zoti muzabweza ndekubweza kukumavuta bwanji kenako tiziti nifi sikukwanitsa ntchito chifatu ukani kubweza ngongole na nifi awawa bungwe ilili kama bungwe kulala china madefu cha mbuyo nazo tolera ngongolezi zimokanga tola thokodza chipani koma nasi kambe chilungamo nifi apa nokana kuti sipereka ndalama 15 ukapanda opereka ndalama ali nawe ndamba kusakadi ne munthu kana kudandaula siziti village so nditambwali ndipo nifi akwenda azipitabe nditambwali afuna usokoneza ntchito. Chipani cha Umodzi Party chakhala chipani choyamba kunena kuti chigwira ntchito ndi Malawi Congress Party. Chabwino. Ndipo ati president a Umodzi Party monomomira pa president akayima pokhasa. Kuzichepesatu. Ngani zomaziphatikiza kwambiri. Bekale ngani zilati tabweksa waji kodi chipani cha Malawi atachisiya kupita ku MCP atatenga mtsogoleri wina. Chabwino mtsogoleri ameneyo chipani cha Umodzi ichocho chisankho chikubwerachi chigwira ntchito chipani cha Malawi Congress ndipo chipanga supporter chakwera chipani choyamba kunena kuti chigwira ntchito ndi Malawi Congress Party. Chabwino chisankho chikubwerachi president wa Umodzi Party iyo akayima pa president akayima pa kansala kwawo. Okay basi pitizana. Next. Ndozijefetsa. Sana funa running mate.
Kodi zina zafuna ifitirira kuti chani. Safuna Ambassador. Obakasa. Koma iwango saka pamira kuti uzizieneleza malo ako. Mapesa. Iyo pesa. Iyo maona president yo. Apuna tira kuti chani. Enewe tieni. Kwina. Bekale yakuimbira mu mzinda wa Blantyre. Yomwe madzaka dasakandikirana ndi bibi. Inde. Bread anthu kudya wa bibi. Anthu kusegula mimba. Anthu ogwira ntchito meko kuposa 200. Kufika ma 100 200. Peza lawyer. Okay. Ndipo alimbira kampani imeneyi, Bekale imeneyi. Okay. Kunena kuti akufuna lesenda amekwana 10 million. Oho. Ndipo lawyer wa anthu amene walemba kalata ku Bekale kumeneko. Kunena kuti ayankhe pasana masiku 21. Akakanika nkhani ikupita ku court. Chabwino. Ndezo kumveka so kuti yayi kali makhansala ndi ameya adakayenderako. Kumeneko titanena nkhani yapeza kozosakhabwe ndetu udikira report kuti kubanda site khasoko ndizoona apeza kozotani. Koma tipemphe Malawi Bureau of Standards. Titapempha anthu zawo amayang'anira za madzizi. Kanga zinthu zina zikupitirirabe kumeneko anthu akudyesedwa zosadyesedwa. Zinthu zosakhabwino kumeneko. Tapitani. Ndithu. Koma anthu amenewa akufuna lese 10 million ogwira ntchito ku Bekale imeneyi chifukwa chomwesedwa madzi osakanikirana ndi chimbudzi. Ifeso amene tinadya bread yu. Osakanikirana ndi zinthuzi. Maziwo akupita kugwisa ntchito. Ndeso kuti akulowabe mchigayo maza mchisimeyo. Akulowabe mchigayo. Ati koma kumatuluka bibiko anamatako. Kani zinaso abale. Iyo maliza. Maliza fankani za mzalero wayi. Apolisi amanga kulilongwe. Amanga mayi zaka 40. Okay. Afebi Robert. Koma magulitsa nzimbe. Ali pa 13 May anachoka kwa kuno bwino upita kugulitsa nzimbe. Kena kwa nayimbira muna ofoni kuti anthu aba. Oho. Atiba akumbe tili kuno ndipo afuna kuti tipereke 500,000 aliyese kuti atimasule. Okay. Muno ndimo anthu 20 ndipo toserewa 500,000 anthu 14 aphedwa kale. Oho. Chabwino. Okay, anachita kidnap. Chabwino. Ndeno apolisi abambo achatamva mwachikondi anapita ku polisi. Apolisi anafufuza nkhayo zona mayo. Basi nakhala kunyumba inake kwa kamwendo kunchinji. Kungofuna kwabera muno 500,000. Muna ngoumira kabisa. Muna ngoumira. Muna mine ngoumira. Nipese maji 500,000. Koba banja samatero sizinaende maso ndi mlandu kubama sizinaende ndi serious crime kwa basi ndokuti madi forcing force alarm atigwira anthu ena apha so message njena kapita kuizwa ndi social media message yes komanso ndikuwapasa ntchito apolisi azigwira ntchito zabo zazo zinakakhala zinthu zotani ngati mukufuna ndalama mungopemphana mno bwino mwina chilipo chomwe makuganizira ndi amakumanira ndi ndalama takonzeni kunyumba kwanu namuna kumosamananiza dziko mwa mtundu otero mukoza kuyambapo adamula kwira munthu wabamba edu sana tiyimirire azimayi chabwino tiyambepo nkhani zathu ma district chair 6 achipani cha MCP akufuna chilungamo chioneke pa nkhani ya ku Nkhalabwe Central ndi ku Mzimba Central ndikupira ma primaries amenewa yes ma district chair amenewa ndocho mati ku North South region Malawi Congress Party kumpoto kuchada kugawa maboma ena malingana ndi chipani mene chikone ma structure zake kuli north ndi ku North South iwowa akunena kuti pakhale bata ndi mtendere komanso chisankho chokomera onse cha ma primaries ku Mzimba Central komanso ku Nkhalabwe Central ku Mzimba Central ndo jakule amumba nkhani yake tidayifotokoza kudakachitika chisankho chisankho molomonena kuti chipani cha Malawi Congress imagwisa chiro ma ballot paper kudakachitika chisankho choyima munthu kumbuyo palibe ma monitors palibe ma enawa mashado enawa chisankho chopanda makhansala osapanga nawo amakhangata akapanga verify maina kungoti taboza panga chisankho komasakata pange verify maina anthu ena amaopsezedwa ndiyeno akunena kuti iwowa ikuoneka kuti kumeneko kuli zolakwika zambiri zomwe zisati zabwino malo mogwisa ntchito ma secret ballot anagwisa ntchito kuti anthu aime pambuyo pa candidate wina popanda ma delegates okwanira popanda so ma monitors okwanira mwanjira ina panalibe so ma observers ochokera ku chigawo cha kumeju north south region yes ndiyeno akunena kuti
Iwowa akufuna kuti kuma constituency kumene kunali zovutako kukhale mtendere komanso iwowa ayesesa kuti apite constituency amenewa Mzimba Central makamaka zimezi komanso Nkatabe Central kuti akaonesese kuti amene akuyenera kutenga nawo mbali akuyenera kuvuta ndani akazilondoloze zinthuzi kuti zikhale zabata ndi mtendere ndi sonkhano mwadapangitsa umene onena kuti akuluakulu mmene kukuyendera kuchipaneko zinthu sizili bwino yayi pomafika ma district chairperson kumafika ponena chonchi koma kulikuluko angokhala ndero sizikuyenda ndipo paliso nkhani ine umvatati fumu yena kumeneko fumu yena anena kuti ayi basi chisankho chisachitike amene osafuna kuima ime paikha boda fumu abwerapo bwanji pamene zachipani bwanji mafumu osamagwira ntchito zachipani mafumu ndino adziko izi ndi zamkatikati mwa chipani asireni musalowerere inu mmagwira ntchito ndi boma nthawi imeneyo boma likasintha kapena MP wa nthawi imeneyo MP akasintha mmagwira nayo ntchito imeneyo koma osakhala kwambiri kumbali tinene kuti imeneyi ya chipani zikumveka kunena kuti Mumba kudzera maloya wawo pokonda chipani cha Malawi Congress Party alembera kalata chipani chawochi kunena kuti akambirane nkhani kunja kwa khoti afuna kuti thema mtendere komanso kutenga kuti akuyenera kuti akhozekere chisankho cha mu September so akufuna kuti pakhale zokambirana iwo adapita ku khoti pacho katenga injunction koma okhanena kuti ayi tiye tikambirane ni mwamtendere potengera kuti tikamaona we panoti potengera zinthu ziwiri one afuna kusunga mwina ngodya za Malawi Congress Party two kuchikonda chipanicho three kuona mmene mwina anthu okhalira nkhani ma delegates chakuti nthawi ikutha akawena akapange ma business atayona akatani komanso ku khoti sikupanganika mlandu wakhoza uzenga mwina so chisankho nthawi yakukhoti sipanganika kuti zambiri zomwe nthawi ngakhale ambali yawo ndi chiganizo chabwino kwambiri mmene adzipereka iwowa kusonyeza kugonja ndi bwino pamalo munthu uzikhala kuti wasonyeza kutani kugonja kunena kuti ayi ineyo tapapa zinthu ziyeti ngakhale ndikudziwa ena akakufuna ichichi koma ine ndinokonda mtendere anthu asakhese mwazi anthu asamenyane tisawononge nthawi koma tiye tibwerere chifukwa timana kuti akuluakulu ena kumene koko amadziwa kuti constituency iru ndi awakuti that's why amayika zikhomo kunena kuti munthu uja ankhomerere wofika saizi yonena kuti ayi anene kuti ndikayima pandekha chinthu chomwe amakana kuti ine zene sidupanga tikapita pa ground owina akawine oluza akaluze mwachilungamo ndi zomwe akukambaso awama district chairperson ndi zomwe akukambaso anthu osiyana-siyana tisamangokhalira mongova abale Mzimba Central Nkatabe Central chakuti ayi nthawi yakwana ngatanena iwowa kunena kuti ayi tiye tikambiraneni kambirana zikoyamba anthu apitapo kumakagona kumene kucha kulikulu la Malawi Congress tibwera konko tizapange verify kupeza kuti anthu akupanga zina tikuzoti izo ni ndale komano chipanichi ngodya zinayi pang'ono zikuchitaya chifukwa chadyera la anthu ena kuzikonda kwa anthu ena ku MCP kupangisa kuti ayiwale ngodya zawo zinayi ngodya zinayi zatha chifukwa cha anthu ena adyera amene iwowo masomphenyawo ati ndiokatenga president 2030 ndakufuna kuyika mawu president anthu pemipando kuti iwowo convention kapena kulamulira pasaka zinazi zidzakhale dziko komena ndani iwowo chipani chija ngodya zinayi zikutani zikuthothoka chimodzi ndekumulanjeso south kuli nkhani ndithu akudandaula kuli ku Malawi Congress Party kukhako adane mbebuwa iwo akhala andamana onesa chidwi ndamayena kuti afuna kupikisana kumene ngati mashado MP koma papita kwa nthawi mayo adazisiya adasala okha kuti chabwino atasala okha chisankho cha ma primaries chimachitika amapita abe anthu ukapanga idozi chakhachukanika kukwana kasikisi ndithu ndadakumana ndi mkulu wina kumene kwa chipani amene aliso membala waneki kumeneko kumulanjeko amene adauza kuti kodi inuyo mupange zotani kudera kuno ndiye wadanati ayi ndalama zonse ndi materials akabwera zikhala za anthu ndiye iwowa akunena kuti mina mawu amene osadamusangalatse mkulu wa chipani ameneyo ndipo adakalipira kuopsa ati mkulu wa chipani ameneyo kwakalipira kuopsa mpaka adakatenga munthu wina ku planta akuti akayimire kutiko kumene koko kunena kuti kuno kumulanje south
atayimire nduyo chifukwa chokuti akuluwa akuti kumveka mphekesera zonena zipande zina zimatenga ndalama kuthandizira mashada awo ndezomveka mphekesera kuti kumeko sokhanga ndikukhala ndalama kandi makamaka kwa ma MP amatayimirire chipande chimene cha Malawi Congress kuno kumwera ya ndeya focus yaje mkuluyo ndiyo kuti ndalama zozikabwera dzagawani ndakuona kuti mpepo wayu ngosazoza kuti ndi ndalamazo ndi materials zipita kutiko zipita kwa anthu molomota atani agawane ndakuti sonkhano wina adankalipira wagulu ati 48 adayimbira amene ali director of elections wafotokozera amene kukhalira kumeneko kumulanje South Constituency kuti kunoto kuchitika zotere akulu awa kuti panga zotere ndatatamva kuti wayimbira director of elections kuchipaniko akuti mkulu pasonkhana adamukalipira ati stupid umukalipira bwanji mutona muna zile na mfundo kali ndikuti akuti ndalama zikasabwera adzagawani anena bwanji kuti ndalama azathandizira anthu kuti awine chisankho Jibani chikuuza ngoja zinayi zonadi funa ndithu chisasuka ndibani funa ukonza zonadi ndithu chabwino timafati kapomwe komaya tipangire tunkhani naye kodi chimashini chimene anthu ena sakugwiza nacho kumekichi ndechiti chimatani chikuchitika tiyambe choncho chikuchitika ndichokuti zipani zosusa boma mabungwe ena sonse ndi anthu ena sakugwirizana ndikuti ati bungwe la Malawi Electoral Commission lomwe likuyendetsa chisankho chomwe chikubwera pa 6 September kuti akuti lizagwiritse ntchito imene timati electronic device machine device machine EDM mene momwe muli ngati kati smartmatic koma ndiluso la makono machine osiyanasiyana amene abweretsa amene amalembera anthu mavote aja ndi zina iwo akupanga claim kunena kuti ati mayina ena ati chimatha kupanga chimeji kulemba mayina kawiri akunena kuti akuti so system yo imatha kupangisa kuti mayina asowe komanso akuti akufuna kunena kuti pakhale counting patipeza anthu apadera kupatula ameki zipani kapena amene ali uje amene ali amabungwe apita akaone msystem umo kunena kuti mayina amene akukamba 7 million ndomwe odi anthu analembetsadi akufuna zilizo zimenezozo akuti bungwe la meki zimenezozo likukana iwo ayeserapo kupanga zimenezozo mati bungwe la meki silikuonetsa chidwi so machina amene wawa kuti abwere titachoka chisankho cha 2020 kwani bungwe la meki ndi malamulo kuli ma commissioners atatu a DPP kuli ma commissioners atatu MCP amatengera ndi mena phungu otuka alire ku nyumba ya malamulo amene wawa amayimira zipande zimene zizi so zomangupanga anthu amayina akapange konzati ku zipande zawo komanso makhasu mikumano ina yomwe mekija imayitana kati pa secretary general imakumana ndi ma president kwapanga konzati zinthu zotani zinthu zosiyanasiyana ndipo mu chaka cha 2020 iwowa anapeza kuti ataona kiti yawo mmene maugisa ntchito anaona kuti kiti pali kufunika kugula machine ena chifukwa zoti zomagwisa ntchitozi zambuyo zambiri zikuoneka kuti zatani zaonongeka life span yake yatani yatha ndakuti mu 2012 anthu amene wadanyamuka kupita ku South Africa kukaphunzira zakukaona kuti tingagwise ntchito machine ake ati tingatani kutsogoloku ndipo mu 2023 adapanga chiganizo chonena kuti onse pamodzi ma commissioners iwo ndi anthu ena omwe anapanga konzati akudzera ku amati Center for Party Democracy kunena kuti ndi ma stakeholders onse kunena kuti pakuwera machina awa amene fatani tigule ndipo anthu anavomereza ndipo anaita naso ma ID expert apadera kuti aone osea janatani anavomereza nimene nkhani ye machini wanatani anabwera si chisankho chomwe adangopanga anapelotani manyina onse zinthu zanongozipeza kuti alowa kumene koma ndi chisankho chomwe chokuti chiganizo mene zinthu timakamba pano mene ma facts ndi chiganizo chonena kuti adachipeza kuti zinthu zakhala process yotere mpaka nakufika kutipo ndipo akunena kuti akutsutsa zonena zokuti machina amenewa ndomwe azikawerengera mavoti akuti anthu akavota azikawerenga mavoti aja manuale pompo akatero manyo pa center pa polling center pa polling station litero azikalemba pa form
wa Selina 2000 Steve voti mozi apa tsamulirani mukhala ndi kope ina atenga presiding officer kope ina amata mmaliza tsimuja kunyamuka ulendo wa ku constituency center chimodzimodzi mukafika ku mental center ko pazikakhala kope inaso ya manyo ndi zina zija zomwe zili mu system akapangeso chani akapange tale ndizomwe akunena iwowa koma anthu ena sakugwirizana nazo zimenezo chabwino akunena kuti ayi ndipo makhano nkhani yayi kuvota muzikavotera machini ayi kuvota tisamakavotera machini kuvota azikavota amene amavotera nthawi zonse kuwerengera pamene pavoteredwapo samakawerengera kudzeraso ku machini koma azikawerenga voti imodzi chabwino zinthu zompakana kumatani kukafika kumapeto komanso akunena kuti chinthu chichi sicholumikiza ku zovoterazi foyena mati ayi machina aja anthu amalembesa malumikiza ku network mavuta ati ayi machina aja solumikiza ku network izo ndi zina zomwe ife tapeza ndi kukamba pano koma muli ndi ufulu opita kukafufuza bungwe lameke ndilotseguka ngati limakamba ngati pali chovuta mukhozo pita ku khote uliumbiriza mukhozo peza lawyer kulemba lawyer kunena kuti ife tifuna chakuti masiku anonso kuli access to information mukhozo wapanga demand information all system yo mukaonemo chomwe ndingapemphe bungwe lameke ndichokuti chomwe akudandaula anthuwa chonena kuti akufuna akaone mayina alimo aloleni fa the more mukukana zikubweretsa komanso mukachedwa mukazauza anthu aja kuti apite sizizathekabe kuti anthu maganizo awo asintha zanena kuti ndoti amachosamo amakonza waone fa pamene mukuchedwa panopa anthu aziti mukukonzakonza komanso chomwe mukukanira ndi chani taloleni abwere aone mu system umo I think nthawi ya DPP zidachitika chisankho cha 2020 anthu ena adapempha kuti akaona I think amatika chani voting chani so kuti muzotani I think adalola nthawi imene I think cha 2020 panonso pangana chimodzimodzi chifukwa zikubweretsa nkhani zolakwika ndiyeno anthu amamva mosiyana komanso kaganizidwe ndikosiyana ndikutanthauzira zinthu zimosiyana mmene na chinthu chindachimvesesera apa ndikuchifotokoza ndi mmene nakataka chimvesesere kwina kwachifotokoza ndi zinthu ziwiri zosiyana ndipemphe bungwe lameke kunena kuti pamene anthu akudandaula komanso anthuwa asamangodandaula kumangodandaula mopanda kulembera kalata mekiyo chifukwa kudandaula kwatola nkhani molomoti alembere kalata mekiyo apita kapange demand zimene zokwa mekiyo kuti zithandize dziko lino chifukwa kuli anthu ena asamatha ma excuse akuzoti chisankho aluza kale koma kufuna podzathawira chani chisankho so ino ameki anthu asazamange chipolowe mdziko munomo anthu asazapeze pothawira nkhani ya chisankho chifukwa chokuti inuyo mukukana kuti anthuwa abwere ndi ati oyima paokha akatswiri oyima paokha azawerengere anthu kuti ndi 7 miliyoni analowa bwanji zinatani zimene zozo zomwe tikuti ndikufunika komanso anthu tisiye kukamba nkhani zokamba mopyeza nkhani ya chisankhoyi ngati tilibe information yokwanira yokhuza chisankho kapena chimene chisimatematiki tiye tikhaleni chete ngati tisakuzowa chinyo semene chimagwirira ntchito kapena voting process imayenda bwanji tiye tikhaleni chete zolakwika tisaliwononge chifukwa tikasiye wina wache pampandotolo si m'bale wathu koma amataka njoye ndiyeyo ndi ana athu tisampange zinthu zomamenyana tisauze anthu iye atili yatsa moto dziko lifa cha chisankho akulakuti tikoteni dziko lathuli awa tikuamenyera ufuluwa sutadzati kumbukira tikunoti akakhale pa mpando awachoke awatani osewa zawo nzimoza adzalandirana ndiyeno tizikamba information yomwe tili nayo umboni komanso tisamako kakamba kumbali tidzipita ku Mexico kuli access to information ngati lamulo amene simulidziwa mulidziwe lero mupite ku Mexico kwauza kuti ife tifatilowe mu system umo tifatichione komanso ino ameki tsegulani makomo anu pamene tikupita ku chisankho zoma kudandaula anthuwa mapeto wake zikubweretsa nkhani zosakhala bwinozo kupereka mantha zikupangisa kuti anthu azikuganizirani kuti inuyodi muli kampeni kuphasa chifukwa cha nthawi sitikapuma manebo ati maidi atheka standard 8 manebo apereka maidi a standard 8 dzulo ndi lero tayamikire kumene kondete mati machawi kumene kondete mati kuyendetsa bungwe pamene pali vuto solution ikubwera muyenda kuthandiza anthu masanga titakamba pano anthu atadandaula mapanga chamuna zatheka ndipo atafika maidio mdziko muno kuchoka mapangidwa printi kunjako kani ku China munaonesesa kuti apite ku maboma onse mwanthawi yake maiso kuti khanga tikakamba kani kandira chitatu kandira chingati
zimenezozo ndizofunika tikuyamikireni zabwino mamika mukadzudzulidwa kumamva komano tikufuna tione kumbali ya makontrakitani amene mudapatsa kugwira ntchito imene kapasiti ali nayo famphekesera zomamveka kuti kontrakitayo khangati ngwakulimbi kusika uku kodi kapasiteyo ali nayo kapasiteyo fangati akonyamuka pano Zinthu kumakamaka ku China ndifunso kuti tidzifuse kodi zimene zipitirira mpaka na litiro nikuwena mbwere ndi masolution abwino kuti izizi zisachitikeso taphunzira maona amene zakhalira titani tizipanga print tokha chikuyenera kupanga ndi chani kuti zinthu zikhale chimani koma tikuyamikireni kuti zomwe mwapangazi pakakhala vuto kubwera ndi solution kupanga zinthu za changu anthu nkuthandizika mwa changu chifukwa mwina panati ambwalena mmene zateno muja amafuna kukalowa m'mayeso iwowo akamulembere mwana wache mwali yawo panopande kuti agwa nayo ndithu zabwino kwambiri mwachita ntchito yotamandika. Timalize ndi nsonkhano wa bungwe la Phage uli nkati mzinda wa Blantyre. Uni nsonkhano omwe sumakhala masewera. Uni nsonkhano mamayitana kumakhala anthu ochoka ku executive, ku parliament, ku judiciary, amabungwe omwe siaboma, azamaphunziro apamwamba, zipani zonse zotsutsa zipani zolamula zipatumiza nthumwi matchalichi amabwera kuti kumeneko atola nkhani amabwera kumeko ndamalikambirana dziko amakhandi topic kuti kodi dziko lili kuyenda bwanji pakali pano unisonkhano number 6 ndipo matrusa thukuta chifukwa chomwe amagwirizana kumeneko amakhuti agwirizana anthu onse ndeno olo chipani cholamula panthu ameneyoyo chimatuluka thukuta kuteko kukuku kuli kutuluka thukuta ndipo resolution abwera nayo mawa chabwino simakhala masewera simakhala zofundo mamanga amene takambirana chonchi anali hapa ngapira tayo seditevu ngapira tayo ya chadi awa alibe masewera adapa sapo nthanda kumbuya nsonkhano ngalumiro adapa sapo abingu masiku 60 kuti atule pasi udi mazinongo zasokonekera basi akuza kumanaso ndi avuto dida kumana alo chabwino koma sisonkhano amasewera ndeza mbiri upasala chinayi zomagwirizana kumeneko akambirana zotani koma nanenerato kunena kuti salola kuti ukhale sonkhano onyozana chifatu ndamathirana nawe anthu amalankhula koma salola anthu alankhule komosanyoza munthu ngotenga ena mapeza kuti akungofika size zotani yowanyuzira anthu ena komano zambiri kuti kumene kumsonkhano umene wa bungwe la Public Affairs Committee omwe Itionetsa kuli anthu onse ochitikira mwansochi ndipo kuti uloweso amasewera kumasechedwa ngati mulonda amene amasechera mulonda ogwira ntchito ku kampani yopanga ma plastic kwa amwenyi kuruwa majumbo majumbo pero orenga pero majumbo ang'ono pyapyala ndeme akula takusecherera komano ndo afuna chitetezo chikhale chabwino kwambiri ndeza mbiri la chinayi nikubwerani kuti kodi kumene kwakambirana koma wina resolution yake asegula nayo mimba ndikuza ndizakuzani pano nkhano yambiri resolution kudwala nayo mutu chabwino ndendi kuziwira nini resolution ya zanu uzachira kuitengera pa mgongo chabwino chimalize yonjo program ya lero yagwedegwede tokoze pazukuta nkhani zimene tinabwera nazo kumaliza motero program ya lero yagwedegwede ife timabwera kuzangambapo nkhani zikuyenda motani pamene pakuyenda bwino kuyamikira zolakwikazo kuzuzula cholinga chathu Malawiyo akhale ndi tokomera wina aliyense pa kamera tinali ndi Maxwell Frank pa FCC kumbukani kusani pa makina chiku msonkho tizikutira nkhani mwathawi zonse pambo Steve na banda ine ndi Selina Dumbula pitizani kuonera ma program eno tsatira gwede